Grai na pyaw ai nsen re i, grai chyeju dum sai. Yawhan a laika daw kaba 14 daw kaji 1 hpe hti mayu ai. Yawhan a laika daw kaba 14 daw kaji 1. Nanhte myit hkum ru myit, Karai Kasang hpe kam mu, ngai hpe mung kam myit. Ndai chyum daw hti ai dan hta grai myit masin hta n-gun lu ai re. Ndai chyum daw gaw Yesu Hkristu wudang ntsa galai, wudang ntsa de jen hkam wa na re ai dan hta, shi a sapre ni hpe htet ai ga rai nga i, num htet ga ngu na i, dai hku htet ai ga rai nga ai. Ngai gaw nanhte nga na matu shara sa galaw ya na, rai na bai yu wa na, nga i. Dai majaw, ndai gaw, kaning nga tsun ai i, nanhte myit hkum ru myit, Karai Kasang hpe kam mu, ngai hpe mung kam myit. Ndai mungga hti ai dan hta grai n-gun lu ai. Anhte shinggyim masha ni hte Karai Kasang tsun ai ga gaw n bung ai. Karai Kasang gaw shi tsun ai ga kata hta e shi lit la ai lam nga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw tinang tsun ai ga, tinang tsun ai ga gaw e lit n la ai aten nga ai, hprai mat wa ai aten nga ai re. Rai timung, Karai Kasang gaw shi tsun ai ga hta e shi gaw lit la na, bungli galaw ya hpe mu mada. Ndai Luka laika daw kaba 7, kaji 13 hpe ma hti mi hti mayu ai. Luka laika daw kaba 7, kaji 13. 13. Madu gaw dai numsha hpe mu jang, shi hpe matsan yu dum nna, hkum hkrap et, shi hpe ngu wu ai. Ndai Luka laika daw kaba 7 kaji 13 kaw hti yu jang mung, Yesu Hkristu gaw ndai numsha hpe mu ai shaloi tsun ai ga nga ai. Ndai numsha gaw gaida jan rai nga ai. Gaida jan re ai majaw gaw, shi madu wa n nga mat sai. Dai majaw, shi gaw shi a kasha hpe sha kamhpa manoi manat na matu, shi gaw dai hku myit mada let asak hkrung ai rai nga. Rai timung, ya tatut rai jang, kasha hpe myit mada ai, kasha wa shi hpe bau maka na re, karum shingtau la na re ngu na, shi na myit gaw dai hku rawng nga ai. Rai timung, ya hpa baw byin wa i nga yang, dai shi myit mada da ai, shi a kasha gaw n nga mat sai. Dai na shi kasha hpe ya sa lup na matu, hpai na i hkawm sa wa ai dan hta, lam kaw kadai rau hkrum ai ta nga jang, Yesu rau hkrum ai. Yesu rau hkrum ai dan hta, Yesu gaw dai gaida jan numsha hpe mu jang, hpa baw tsun ai ta nga jang gaw, matsan yu dum nna, hkum hkrap et, shi hpe ngu wu ai. Yesu gaw dai gaida jan hpe gara hku tsun ai ta? Hkum hkrap et ta. Dai gaw ndai hkum hkrap et ngu ai ndai ga hta e Yesu gaw lit la ai lam hpe mu mada ai. Dai gaw ndai mungga ngu ai gaw anhte a asak hkrung lam hta majoi, ndai myit n-gun langai mi sha i, myit n-gun lu ai ngu ai dai langai sha n re ai. Myit hpe a baw rai, anhte yawn hkyen nga ai myit hpe shalan shabran ya ai ngu ai dai langai sha n re ai, ndai mungga ngu ai gaw. Mungga ndai gaw, dai hku tsun yang, dai tsun ai ga kaw e lit la na e bungli galaw ya lam hpe mu mada re. Ya ndai ga shadawn, tinang a kasha langai mi hpe, ndai grai hkrap taw ai ma langai hpe ngu ga, grai hkrap taw ai ten hta, ma hpe hkum hkrap yaw, ya nang gaw hkrap ai, nye kasha gaw grai hkrap ai i, nang gaw kalang lang, dai mungga tsun yang grai hkrap ai ma masum rai na, woi kalang lang gaw, ngai mi ngoi dat, ngai mi ngoi dat na mungga tsun yang mung grai na maza ai aten mung nga ai. Dai zawn re ai aten hta, hkum hkrap, nang hpe muk mari jaw na, nga jang, ma gaw zim mat wa i. Dai majaw, kanu kawa gaw hkum hkrap, ya muk mari jaw na, muk n rai timung lama ma, rai langai ngai ra sharawng ai hpe mari jaw na, nga jang gaw, hkum hkrap nga yang gaw, rai i, lama ma mari jaw na nga yang jaw ra sai le i, mari jaw ra na re. Dai zawn sha re, Yesu Hkristu gaw ndai mungga gaw, dai numsha hpe hkum hkrap et nga jang gaw, n hkrap hkra, shi kasha hpe a baw di ya na ta, jahkrung ya ra na nga. Dai majaw ndai hkum hkrap et ngu ai a hpang kaw e, Yesu Hkristu gaw hpa baw galaw ya i nga, shi a kasha hpe jahkrung ya ra nga. Dai majaw dai ni anhte shinggyim masha tsun ai ga hte ndai Karai Kasang a mungga gaw n bung ai. Mungga gaw anhte a masa mahkra hpe e galau kau mai ai i, galau kau mai ai. Masa mahkra hpe jum da gaw kadai ta, Karai Kasang rai nga. Dai majaw dai ni anhte kam ai Karai Kasang gaw gara hku Karai Kasang i, dinghta mungkan hpe mung hpan tawn da Karai Kasang re. Dai ni hkawhkam ni a hkawhkam mung Karai Kasang rai nga ai. Matut na, anhte hpe htani htana asak pyi lu jaw ai Karai re. Masa mahkra hpe mung jum da gaw Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw, dai ni, ndai Yesu Hkristu gaw hkum hkrap et ngu ai tsun ngut ai hpang, n hkrap hkra, ndai kasha hpe a baw galaw ya i nga jang gaw, hkrung sharawt ya i, sharawt ya. Dai zawn re, dai ni anhte a asak hkrung lam hpe yu ga nga jang mung, anhte a asak hkrung lam hta dai ni, hkrit hpa tsang hpa lam mung law law nga ai, myit kaji na zawn re lam ni mung law law nga ai. Rai timung, ndai mungga ngu gaw ya, shi a sape ni hpe sha tsun mayu ai mungga n re ai. Ndai mungga ngu gaw, gaida jan hpe sha tsun mayu ai mungga n rai nga ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam mahkra hpe Karai Kasang gaw tsun mayu ai. Karai Kasang gaw anhte a asak hkrung lam hpe mung, nanhte ya gara hku byin taw nga ta? Masa hpe yu ga yang gaw, yawn hkyen na zawn re mung nga, myit ru na zawn re mung nga, rai timung, Karai Kasang gaw dai num hpe hkum hkrap e. Ngai mung ndai mungga hti hte na grai n-gun lu ai. Ngai mung kalang lang rai jang, masa hpe yu na, yawn ai zawn, myit kaji ai zawn rai na i, asak hkrung ai ten mung law law nga ai. Rai timung, ndai mungga hti ai ten hta, ngai hpe tsun taw nga ai ngu dai hku myit hta nan hkam sha. Dai majaw ya hte gaw, ndai mungga sha grau na i tsun byin ai, ndai mungga sha sakse hkam lu byin ai, grai n-gun nga ai majaw, grai n-gun lu ai majaw, ndai mungga sha tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang gaw, hpa rai, dai hku galaw ya na, dai majaw, Karai Kasang gaw nanhte hkum hkrit nga mi, myit hkum tsang nga mi, Yesu Hkristu a dai hku tsun ai, Karai Kasang hpe mung kam mu, ngai hpe mung kam mu. Nanhte a matu ngai mahkra lajang da ya sai, nanhte nga na matu yawng lajang da ya sai, nga tsun ai i. Myit, sista sakse hkam ai aten hta, gara aten hta ndai myit masin gaw lawt lu ai ta? Gara aten gaw myit kaw na kabu gara ai, ye, shakawn lu ai asak hkrung lam gaw gara aten hta, mungga ngu ai, myit tinang a myit masin kata hta makam masham hku na hkap la ai aten hta, masa gaw machyi taw nga, asa sa n hkru taw nga ai. Rai timung, mai sai ngu ai makam masham hpa rai, byin wa, dai gaw hpa ta? Karai Kasang hpe mung kam mu, ngai hpe mung kam mu. Dai majaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw dai hku galaw ya mayu ai nga tsun taw nga ai. Shakawn Kungdawn, langai mi ma hti mayu ai. Shakawn Kungdawn. Shakawn Kungdawn, daw kaba 30. Kaji 11 hte 12 hpe hti mayu ai. Shakawn Kungdawn daw kaba 30, daw kaji 11 hte 12 hpe hti mayu ai. Nye a yawn hkyen ai hpe gumlawt ai hte nang galai ya ndai. Nye a lachyit nba hpe nang raw kau ya nna, kabu gara ai hte ngai hpe shingkyit kyit ya ndai. Dai majaw galoi mung n sim n sa hkra nye a arawng nang hpe mahkawn mangoi na ra rai ra ai. Nye a Karai Kasang Yehowa e, ngai nang hpe htani htana e shakawn kungdawn na nngai, nga na mungga tsun ai. Ndai shakawn kungdawn gaw Dawi hkawhkam a Karai Kasang hpe shakawn kungdawn taw ai lam rai nga i. Yang Dawi hkawhkam a asak hkrung lam hpe yu ga nga jang mung, kaja wa gaw, tatut gaw grai pyaw taw ai n rai nga ai. Dawi hkawhkam a asak hkrung lam hpe yu ga nga jang, grai yak hkak ai i. Hkawhkam re she nga timung, shi hkawhkam wang gaw atsawm rai na, dung na i, asak hkrung ai ten gaw shau ai. O, nam maling kata de hprawng hkawm ai. Rai na i, gara hku ta? Ndai shi a kasha ni mung shi hpe sat na gyam ai. Shi kaw e, shi a npu kaw na hpyen du ni mung shi hpe gumlau ai. Shi a kashu kasha ni hpe mung yawng rim la kau ai. Shi nga ai Ziklag mare hpe mung nat kau hkrum ai. Dai zawn rai na, shi gaw asak hkrung taw nga ai. Yu ga nga jang gaw, Dawi hkawhkam gaw pyaw taw ai n re, grai i ai, yak hkak ai. Dai majaw, ndai shakawn kungdawn ngu ai gaw, grai pyaw ai kaw na byin wa ai, mahkawn mangoi n re i ai. Gara kaw na byin wa ta nga yang, grai yak hkak ai kaw na byin wa ai shakawn kungdawn rai nga ai. Anhte a asak hkrung lam hta mung, gara aten hta Karai Kasang rau hkrum lu ai ta nga jang, ja gumhpraw yawng lu ai, hkamja taw nga ai aten hta Karai Kasang rau hkrum lu ai n rai nga ai. Karai Kasang rau kaning re gaw hkrum lu ai nga ai, yak hkak ai kata gaw i ai, yak hkak ai kata gaw hkrum lu ai. Mungga madat ai shaloi gara aten hta namchyim grau nga ai ta? Gara aten hta namchyim grau nga ta nga jang gaw, yak hkak ai shaloi rai nga i, jam jau ai shaloi rai nga. Dai aten hta gaw namchyim grai rawng ai mungga madat timung, myit pyaw ai taw aten hta, ja gumhpraw lu taw aten hta, mungga madat tim namchyim nau n nga. Dai majaw, Karai Kasang rau hkrum mayu ai aten hta gaw, dai hku rai na nga ai aten hta Karai Kasang rau hkrum zup lu ai n re sha, dai yak hkak ai kata gaw e, Karai Kasang rau hkrum lu ai. Ya ndai, Dawi hkawhkam mung, ya shi a asak hkrung lam hpe yu ga nga jang gaw, nye a yawn hkyen ai hpe ka gumlawt ai hte nang galai ya ndai. Kaja nga jang gaw, masa hpe yu ga nga jang, yawn hkyen na nga taw na rai nga ai. Yawn hkyen na myit ru na nga ra na asak hkrung lam rai. Rai timung, ya mungga gaw gara hku tsun ai ta nga jang gaw, ka gumlawt ai hte nang galai ya ndai. Dai majaw Karai Kasang gaw, gara hku di yang, nhtang hku galaw ya i, nhtang hku nan kalang ta yawng galaw kau ya ai. Dawi hkawhkam a asak hkrung lam hpe mung dai hku galaw ya ai. Dai hte ya, na a lachyit nba hpe nang raw kau ya nna, kabu gara ai hte ngai hpe shingkyit kyit ya ndai. Lachyit nba ngu gaw, grai pyaw ten hta hpun ai n rai nga i, yak hkak ai, jam jau ai, myit shagrit shanem na Karai Kasang a man hta myit malai lu let i, myit shagrit shanem ai ten hta hpun ai bu hpun palawng gaw lachyit nba re. Rai timung, Karai Kasang gaw hpa galaw ya, lachyit nba hpe nang raw kau ya nna, kabu gara ai hte ngai hpe shingkyit kyit ya ndai. Dawi hkawhkam a asak hkrung lam hpe mung Karai Kasang dai hku galaw ya ai da. Dai majaw ya, ndai num, gaida num hpe mung Yesu Hkristu gaw gara hku tsun ai ta nga, hkum hkrap et, hkum hkrap et ngu ai ndai ga si a kata kaw e, Karai Kasang gaw n hkrap hkra, hpa galaw ya, lit la ya ai lam hpe mu mada re. Nanhte hkum myit ru nga mi, nanhte Karai Kasang hpe mung kam mu, ngai hpe mung kam mu, ngu ai, tsun na e, ngut mat ai n re sha, dai kata kaw e Karai Kasang anhte nga na matu, shi a sape ni nga na matu, lamu ntsa de shi hpa ra, yawng gawk lajang na matu la, ngai sa na, rai na e bai yu wa na, nga na tsun ai. Dai majaw dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe, ya yu ga nga yang gaw, anhte gaw asak hkrung lam ten hta yak hkak ai lam ni mung law law nga na re. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte a asak hkrung lam hta ndai hku galaw ya sai. Dai gaw anhte gaw yawn hkyen na nga ra nai, masa hpe yu nga yawn hkyen na hkrai hkrai gaw rai nga ai. Yawn hkyen na nga na, myit ru na zawn re ai ni hkrai hkrai gaw rai nga ai. Hkrit tsang na zawn zawn re ai ni hkrai rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw hpa tsun ai ta? Hkum hkrap et, myit hkum ru mu, Karai Kasang hpe mung kam mu, ngai hpe mung kam mu. Dai gaw anhte gaw gara aten hta dai kaw na lawt lu ai ta? Karai Kasang a mungga ngu ai myit masin hta du wa aten hta dai kaw na lawt lu ai re. Dai majaw Dawi hkawhkam a asak hkrung lam hta mung, dai zawn galaw ya ai da, dai hku galaw ya ai. Gumlawt shun ai da, yawn hkyen ai hpe gumlawt shun ai. Nye a lachyit nba hpe mung raw kau ya nna i, wa rai. Kabu gara ai hte ngai hpe shingkyit kyit ya ndai, nga na tsun ai. Ya hte nang, Kut Hkai kaw wa du ai ten hta, mare de na sa ai, anhte kadwi ngu ga i, asak 60 jan rai sai. 60 jan, 70 ram rai wa sai. Dai ten hta lahkawng ya shi hpe i, lahkawng lang tsun ai mungga, Jinghpaw hku sha tsun ai ten hta, grai i, kalang mi sa tsun ai ten hta shi, grau chye gaw chye na, chye gaw chye na timung, dai ram n hkawn hkrang shi. Rai timung, myit hta grai kabu taw i, myit hta mung grai kabu taw na he, ndai zawn re ai mungga n na lu, n na ga ai, bai sa tsun ya rit yaw, nga na she bai htet dat na hpang jahpawt mung bai kalang mi tsun ai ten hta gaw, chye na mat wa i, asan nga na shi chye mat wa. Ya ndai asak 70 rai wa sai da, ndai zawn rai na mungga hkaw tsun ai lam n nga ai, nga na she shi gaw. Dai Atwi Dinghkai gaw, dai hku asak kaba timung, Karai Kasang gaw lata da ai ten ahkying du ai ten hta, chye na hkawn hkrang ai, grai kabu ai i, grai kabu na, ngai gaw wa pyi wa sai, npu kaw pyi du na nga taw ai ten hta, ntsa kaw na bai yu hkra de na ya, ndai gaw da, hkap la ya rit, nga na i, hkap la ya rit, nga na, grai law ai gaw n re, alu gumhpraw i, mun mi jaw ai, n ra ai, adwi, adwi sha lang u, ra ai kaw jai lang u, ngu tsun ai, n re ai da, grai chyeju dum ai, grai kabu ai da. Ndai zawn na Karai Kasang a myit rau matut mahkai ya na, ndai yubak mara kaw na lawt ai, htani htana, san seng chyoi pra ai dinghpring lam hpe chye na hkawn hkrang ai, Karai Kasang a myit rau matut mahkai ya majaw, adwi gaw shang lawm ai she re. Ndai gaw n jai sha timung, zing tawn da u, nga na i, zing tawn da u da, n jai sha timung, zing tawn da u, nga na, grai i, kabu dat jaw ai. Grai i myit hta grai hkam sha ai. Chye gaw chye na, na kun asak mung kaba sai, ngu, na mung gaw na, na kun ngu myit hta nnan tsun ai shaloi gaw, dai hku myit hta lami dai hku hkam sha timung, gaja wa Karai Kasang gaw hpa rai, ndai mungga ga shaka hte maren, dai ni na 2021 ga shaka hte maren, chye tsun ai, n chye tsun ai hta hpa n seng ai sha, Karai Kasang lata da ai adwi re majaw, aten ahkying du ai majaw, na la lu ai. Shi gaw ndai dung yang ma, n shang mung machyi ai da. Rai timung, ndai Shakawn Kungdawn daw kaba 103 daw kaji 3 hpe mung tsun ai ten hta, n shang mung hpang shani jahpawt rai jang gaw, grai mai wa ai, dung mung jin wa ai, nga na, shi na n-gup hku na, mi gaw tsi tsi na matu sa re da, rai timung, ya ndai mungga mung na la sai, nye a yubak mara mung raw dat ya sai, ana mung mai sai nga re majaw gaw, tsi mung n tsi sa na kun, nga na i, mai wa sai, tsawmra mi dung mai ai, nga na hpang jahpawt gaw, dai hku sakse hkam ai, madat mayu ai myit mung byin wa ai, nga na, ya mung, bai yu wa jang, shang u yaw, bai madat mayu ai, nga na, tsun ai i, grai chyeju dum ai. Dai majaw ndai mungga gaw, asak hkrung ai i, ndai mungga gaw anhte hpe myit hpe ndai hku shalan shabran ya langai sha n re ai. Ndai mungga hpe kam yang, ndai mungga hte maren Karai Kasang gaw bungli galaw ya ai ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw dai ni, Dawi hkawhkam mung, dai Dawi hkawhkam a asak hkrung lam hpe mung, Karai Kasang gaw dai hku galaw ya ai i, dai majaw shi gaw shakawn kungdawn ai. Dai majaw, hkra hku tsun ai i nga, dai majaw da galoi mung, n sim n sa hkra, nye a arawng na a nang hpe mahkawn mangoi na ra ai. Nye a Karai Kasang Yehowa e, ngai nang hpe htani htana e shakawn kungdawn na nngai. Htani htana shakawn kungdawn ai, kabu awlaw ai asak hkrung lam i rai nga ai. Dai majaw ndai Htesaloni daw kaba 1, 4 kaw hti yu ga nga jang mung, anhte na la lu ai mungga, ndai kabu hpa shiga gaw ga sha n re ai, nga tsun ai i. Karai Kasang a hpung shingkang rawng ai, san seng ai, chyoi pra ai, Karai a hpung shingkang rau hkum zup ai, sasana re, kabu hpa shiga re nga tsun ai. Majoi n-gup ga sha n re ai da. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang gaw dai hku nan, dai ni anhte hkam la ai, kabu hpa shiga ngu mung, gaja wa lamik kumla re i, gaja wa Karai Kasang hpung shingkang rawng ai i, dai majaw anhte hkaw tsun ai ten hta, ndai mungga, kabu hpa shiga mungga hpe chye, atsawm chye na hkawn hkrang ai wa gaw, galai shai wa ai i, galai shai wa, myit galai shai ai. Dai gaw hpa majaw, anhte hkaw tsun ai mungga gaw ga sha n re ai, asak rawng ai, hpung shingkang rawng ai, ngu ai hpe i, mu mada ai. Dai majaw dai ni, anhte gaw hpa baw hpe kam ra ta? Ngai hpe, Karai Kasang hpe mu, kam mu. Ngai hpe mung kam mu. Dai gaw, hpa baw hpe sha kam ra, mungga hpe sha kam ra. Mungga hpe kam ai aten hta, ya machyi makaw ai ana ahkyang nga timung, dai kaw na rawt lu ai, dai kaw na mai tsai lu ai, shaman chyeju hkam la lu ai re. Dai majaw, dai ni mung ndai kaw sa ten hta, nbaw ga de na ni, anhte sara hkunhtu a kana ni rau mung, hkrum zup nna i, ndai zawn nna, mungga n-gun la ai lam ni galaw shi, dana n-ga wa mat sai i, dahpawt jau jau lung wa na, dana n-ga jang wa mat wa. Laban shani, laban jahpawt rai jang, hkying 8 hta rai jang, shanhte hpe laksan i, laksan Jinghpaw hku na galaw ya, shanhte gaw laga aten gaw nau n lu madat timung, Jinghpaw hku, laban jahpawt rai jang, hkying 8, hkying 9, Jinghpaw lamang dai hku i, shanhte hpe laksan galaw ya ten hta ya, grai dai de mung, mi moi mung, grai madat sai ni gaw rai nga ai. Rai tim ya gaw, grau na sang lang wa ai i, sang lang wa ai, grau na chye na hkawn hkrang wa ai. Dai majaw, nang kaw du ai, sara du ai, nga na majaw, sa wa ai, nga na, grai mu hpa i, shat nnan, nlung nnan ni mung la sa ya, yi sun hkau na na, hkum li tsing ni, ya, rana she wa hkum ni la sa ya, jaw ai i, grai chyeju dum ai. Dai gaw mungga majaw i, mungga na wa ai ten hta, myit hta grai kabu wa ai. Grai kabu wa sha n-ga, ndai zawn rai na, sakjaw ap nawng mayu ai myit rai wa ai. Ndai mungga madat ai kaw na grai i, n-gun nga wa ai, nga na i, dahpawt dai ni mung, sakse hkam kabu, grai kabu ai chyeju dum ai hte, dai zawn rai na, sakjaw ap nawng ai lam ni mung nga ai, grai chyeju dum ai. Dai majaw ndai aten hta mung, ndai mungga sha i, dai ni mung, shanhte hpe mung, ndai mungga sha n-gun jaw ai. Ya hte gaw ndai mungga grai myit hta mung hkam sha ai. Dai majaw ngai mung, kalang lang rai jang mungga n re ai, i ai, mungga n re ai myit hta bang tawn da ai ten hta gaw myit ru ai lam nga ai, myit tsang ai lam nga ai. Dai rai timung, ya dai ni ndai mungga na la ai ten hta, aw, re, Karai Kasang gaw anhte a asak hkrung lam mahkra hpe lajang da ya sai. Dai majaw nanhte myit hkum ru myit, Karai Kasang hpe mung kam mu, ngai hpe mung kam mu. Dai gaw hpa baw hpe tsun yu ta? Mungga hpe kam mu nga ga rai nga i, Karai Kasang hpe kam, Yesu hpe kam ai ngu gaw, Yesu gaw Karai Kasang a mungga re. Dai mungga kam ai ten hta, dai ni hkum hkrap et ngu ai, ndai ga hta e, Karai Kasang gaw bungli galaw ya nna, ndai hpaw mi i num, ndai gaida jan a kasha hpe asak shalawt ya, jahkrung ya ai zawn, dai ni anhte a asak hkrung lam hpe mung, dai zawn bungli galaw ya na, nga tsun ai. Dai majaw dai ni, Dawi hkawhkam gaw ndai hku asak hkrung ai, chyeju shakawn ai zawn, anhte mung dai ni, yawn hkyen lam, amyu myu myit ru myit tsang ai lam nga ai rai timung, anhte mung gumlawt ai hte, hpa rai na, anhte kabu ai shingkyit, anhte hpe kyit sai, nga re majaw, dai ni anhte gaw, dai ni dinghpring sai, i ai, yubak mara nga ai zawn rai timung, marai langai Adam shut ai yubak mara majaw, shinggyim masha mahkra gaw yubak kap ai ni rai sai, nga rai timung, marai langai mi ga madat ai, Yesu madat ai marang e anhte ni gaw dinghpring ai du sai, nga tsun ai re. Dai majaw dai ni ndai mungga na ai ten hta, yubak mara kaw na mung lawt ai dinghpring lam mung lu la ai re. Matut nna, anhte a asak hkrung lam hta mungga ngu ai kam yang mahkra kaw na, masa rau nseng ai sha lawt lu nhtawm e, Karai Kasang a chyeju shakawn ai asak hkrung lam hta sak hkrung na re ngu hpe, ndaram mi sakse hkam mayu hku re, dai chyeju kaba sai. Akyu hpyi la ga. San seng chyoi pra tsaw htum Wa Karai Kasang e, Wa Karai Kasang a chyeju hte, dai na mung, Karai Kasang a chyeju hte, ndai Jinghpaw lamang hta e, sakse hkam lu ai majaw chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, anhte a sak hkrung lam mahkra gaw, nawku hpawng kaw na lui hkrat wa ai mungga rau sha tawt lai lu ai ni rai nga ga ai. Ndai mungga hta mung, Yesu Hkristu gaw, nanhte myit hkum tsang mu, Karai Kasang hpe mung kam mu, ngai hpe mung kam mu, nga tsun ai re. Hpa majaw dai hku tsun ai ta nga, anhte a myit masin gaw myit ru myit tsang ai lam nga ai majaw tsun ai re. Karai Kasang gaw tsun ai ten hta, n-gup sha majoi tsun ai n re, dai tsun ai ga gaw lit la ai, atsam nga ai re. Dai majaw, dai ni, anhte a sak hkrung lam mung, sape ni hpe sha tsun mayu ai n re, dai ni, ndai gaida jan hpe sha tsun mayu ai n re, Dawi hkawhkam a sak hkrung lam hpe amyu myu, tsin-yu ra tsin-tam nga ai kaw na Dawi hkawhkam mung, Karai Kasang a mungga hpe kam let, Karai Kasang gaw dai zawn re na Dawi hkawhkam hpe kabu awlaw ai asak hkrung lam, chyeju shakawn ai asak hkrung lam hta woi dun ai zawn, dai ni anhte a asak hkrung lam hta rai timung, masa rau n seng ai sha, Karai Kasang a nawku hpung gaw tengman ai mungga, tengman ai makam masham rau, anhte hpe masa rau yak hkak ai jam jau ai lam nga timung, Karai Kasang gaw mungga hte chyeju shakawn na, asak hkrung na, sasana magam bungli hta hkan wa na matu, ndai zawn nna mungga lam madun la re. Dai majaw anhte mung laga hpa galaw ra na n re sha, mungga hpe kam ai aten hta, mahkra kaw na tawt lai nhtawm mi, myit masin kabu awlaw ai hte, kaja wa myit kaw na mung n-gun nga ai hte, makam masham hte asak hkrung ai ten hta, Karai Kasang lajang da ya ai hpung shingkang hkam sha let, sasana magam bungli hta shang lawm na re ngu hpe mung kam ai. Dai na 2021 ning, shaning nnan, dingsa hpe mung, ya anhte nau n na jang, lai di wa na re, Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga, ya du dep na, 2022 ning, shaning nnan hta rai timung, anhte a asak hkrung lam hta e, nawku hpung kaw na lui hkrat wa ai, Karai Kasang a mungga ga shaka myit mada let, ndai mungga ga shaka a marang e, matut na 2022 ning hta rai timung, Karai Kasang bungli galaw ya ai hpe anhte hkam sha let asak hkrung na matu, Wa Karai Kasang lam madun la ya na re ngu hpe kam ai. Dai na na, ndai zawn re ai Jinghpaw lamang galaw lu ai majaw chyeju dum ai, matut na shang lawm nga ai, ngai hkrai a ntsa hta rai timung, Karai Kasang kaw na sa ai shaman chyeju hkam la let, ndai mungga hpe kam let, anhte mung masa rau n seng sha shakawn lu ai, Dawi hkawhkam a asak hkrung lam zawn nna, shakawn lu ai asak hkrung lam hta hkawm sa wa na re ngu hpe kam ai. Tinang ging dan hkum tsup ga ai timung, anhte hpe yubak ni sinthawng na hkye moi shaw la ai, dai Nazaret wa Yesu Hkristu a mying ningsang gang let, kyu ra jawm hpyi la ai tsaw htum Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju kaba sai.